الحمد لله. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المجلس أحباب البتول لطلب الإرث سيدنا الرسول. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد سيدنا الوصول وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم يجمع الفرع والأصول. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari ini kita dikumpulkannya ada di majelis yang mulia ini dengan maksud, dengan niat ingin sama-sama mengambil warisan daripada Abil Batul, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni berupa ilmu agama. Hari ini kita berkumpul, insya Allah kita akan mengkaji salah satu daripada ilmu yang fardu ain untuk dituntut. Karena ujar Rasulullah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Nuntut ilmu itu hukumnya fardu ain bagi tiap-tiap orang Islam, baik lalaki maupun bibini. Bila inya balik, beakal, fardu ain nuntut ilmu. Bila kada nuntut, saumuran badusa. Sampai mati badusa. Sampai ke akhirat celaka. Karena inya kada nuntut ilmu. Nang dituntut itu cuman tiga. Fikih, tauhid, tasawuf. Yang akan kita pelajari masuk di dalam kategori tasawuf. Karena kata ulama, "Innat tasawwufa kullahu lahuwal adab." Sesungguhnya ilmu tasawuf itu isinya adalah adab. Kitab yang akan kita pelajari ini judulnya Khuluquna. Khuluquna itu artinya akhlak kita, adab kita. Adab kepada Allah kaya apa, adab kepada Rasulullah kaya apa, adab kepada tetangga, adab kepada orang tua, adab kepada guru. Nah, ini bagian daripada ilmu tasawuf nang wajib kita mempelajari. Bila kada belajar, bedusa beumuran. Nah, makanya sebenarnya kita ke majelis itu tujuannya bukan untuk baagak-agak, kada. Orang ke majelis tu balapah-lapah bukan untuk kepentingan dunia, tapi untuk kepentingan di hari akhirat. Kaya apa caranya kita ini supaya hidup itu bahagia, di akhirat bahagia jua. Nah, makanya lalu kita menuntut ilmu. Bagi nang sudah baisi kitab, alhamdulillah, tinggal dijaga tulisannya, dicatat faedah-faedah yang apabila menurut pian itu penting. Karena ilmu itu nang kaya binatang piaraan. Bilanya talinya lapas, inya bisa bukah. Binatang tu kaya itu lo kok. Bilanya talinya pacul, bisa bukah. Tapi lamunnya ditalii, inya kada bukah. Ilmu tu kaitu jua, ilmu tu bisa kada ingat. Afatul ilmi an-nisyan. Celakanya ilmu itu adalah lupa. Untuk mencegah supaya jangan lupa berkepanjangan, maka ditulis. Tulisan itulah yang menjadi tali pengikat supaya ilmu itu kada hilang. Pahamkah? Lawan orang-orang manulis di majelis, orang bakitab di majelis itu, insya Allah pahalanya talain pang. Karena jar Rasulullah napa ya? Kun aliman. Jadikanlah dirimu nang pertama jadi orang alim. Tapi susah. Jadi orang alim ni kada nyaman. Lapah, uyuh, nuntut ilmunya sekian tahun, maamalakan ilmu lapah, manyampaiakan pulang, manyampaiakan ni pun balum tantu ditarima urang. Pas kita menyampaikan, mungkin ada orang yang menolak, mungkin ada orang yang menerima, lapah jadi orang alim. Lalu pilihan yang kedua setelah derajat alim, au muta'alliman, jadilah nang balajar. Jadi orang nang balajar. Balajar tu kaya apa? Bertongkatkan polpen, bercerminkan kitab. Itu orang belajar. Jadi orang belajar tu ada kitab, ada polpen. Sambil menyimak kitab, sambil menyimak penjelasan si guru, apabila ada faedah-faedah, ada manfaat-manfaat, ditulis. Maka kitab ini nyaman pian, ada tuh di bawahnya kolom kosong. Nyaman pian nulis faedah-faedah nang garis-garis di bawah tuh. Apa misalnya faedah, loko ai misalnya guru kena layau menjelaskan ini amalan palungsur baranak misalnya, ditulis misalnya lo, sangkalang sangkaling, tampurung si bulu-bulu misalnya, jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu misal. Itu jangan ditulis. Itu lain faidah ngarannya. Bila ada faidah-faidah tuh ditulis kaya itu nah. Itu orang muta'allim ngarannya, belajar. Atau kalau kita keterbatasan untuk belajar, pilih yang nomor tiga, au sami'an, menyimak, mendengari, nulis kada, beisi kitab kada, dengari barang, nah dengari kaya itu nah. Dengari pang, dengari unggut, unggut. Kena mbah anu taka bawah unggutnya. Ngantuk. Maka di majelis ini nyaman banar mangantuk. Karena majelis ini raudhah min riyadil jannah, termasuk taman daripada taman sorga. Kanapa jar urang bila duduk di majelis tu lakas mangantuk? Karena majelis itu taman sorga. Bentuk kanyamanan taman sorga itu, di rumah kada mau guring, di majelis guring haja. Kanyanyamanan. Ini taman sorga, majelis ini taman sorga. Kita yang duduk di majelis artinya sudah mulai duduk di taman sorga. Karena jar Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Siapa orang nang berjalan untuk ke majelis, berarti ia berjalan menuju sorga. Mudahan barakat majelis kita nyaman masuk sorga. Itu nomor tiga pilihannya, jadi penyimak atau pendengar. Atau yang keempat, au muhibban, pecinta. Jadi orang alim kada kawa, umpat balajar kada kawa, mandangari kada kawa jua, mencintai barang. Walam takun khamisan, jangan jadi orang nang kalima, fatahlik, ikam calaka, jar Nabi. Napa jadi orang nang kalima? alim kada, balajar kada, dangari kada hakun, mamusuhi pulang. Ini orang yang batahlik, calaka. Mamusuhi. Malihat orang ka majelis disambatinya, bubuhan ahli surga jar. Aminakan ai apa? Jangan dibalas, situ naraka jar. Nah, tuh luput kaitu. Di mun orang manyambati kita ahli surga, aminakan kaitu. Nya ada pang urang bisa maulu-ulu lah, malihat pina bujurut tulakan ka majelis disambati. Urang doakan, mudahan ai kami tu jadi ahli surga, ikam ahli surga jua, kaitu urang. Sambil kena dibabawai kakawanan tu, dibabawai ka majelis tu kada lapah kada ya lah, tinggal datang, baduduk, maka pahalanya ganal banar di majelis tu. Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, jar Nabi, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin. Duduk kita di majelis ilmu ni sejam atau beberapa jam, menyentuh pulpen kadada, menulis satu huruf pun kadada, itu jar Nabi lebih baik daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Duduk wara, mahanu gin ngantuk. Kaitu tu pahalanya, lebih baik daripada memerdekakan 1000 budak. Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ikam jar Nabi mancangangi muha urang alim, itu lebih baik daripada manyumbang 1000 ikung kuda untuk sabilillah. Nah, makanya biasanya orang nuntut ilmu itu bila sambil tuntung mancangangi kitab, mancangangi muha guru, kaitu. Cangangi ai muha sidin. Bapahala, bapahala. Makanya nang paling banyak pahala tu bini tuan guru. Wah, tu paling banyak bisi pahalanya. Hari-hari inya mancangangi tuan guru, ya lah. Nah, itu. Jadi yang mana bisi kitab, buka kitabnya. Kitab Khuluquna ini siapa nang mangarangnya? Ulama kebanggaan dunia saat ini. Siapa beliau? Al-Imam Al-Allamah Al-Musnid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibni Syekh Abi Bakar bin Salim. Habib Umar bin Hafiz. Habib Umar murid-muridnya banyak di Indonesia. Salah satunya, alhamdulillah, yaitu guru kita bersama, Fadilatul Ustadz Al-Habib Hasan bin Ismail Al-Muhdhar yang ada di Kraksan, Probolinggo. Itu muridnya Habib Umar. Nah, kemudian kitab Habib Umar ini diterjemahkan oleh ustazah yang sangat viral. Ustazah yang apabila kehadirannya ada di satu daerah, kaum hawa atau ibu-ibu sajurut manuntii sidin, yaitu Ustazah Halimah Al-Aidarus. Ini nang menerjemahkan kitab Khuluquna nang ditulis oleh Habib Umar, dan kitabnya berada di tangan kita. Jadi Ustazah Halimah yang punya terjemah ini, menerjemahkan kitab guru beliau. Kita buka di halaman 4. Di situ dituliskan syair, "La tahsabannal ilma yanfa'u wahdahu, ma lam yutawwaj rabbuhu bi khalaqi. Fa idza ruzikta khulqan mahmudatan, faqad istafaka muqsimul arzaqi." Jangan kamu menyangka ilmu itu bermanfaat dengan sendirinya, jikalau tidak dimahkotakan tuannya dengan akhlak. Apabila kamu diberi akhlak yang terpuji, maka sesungguhnya kamu telah dipilih oleh pembahagi rizki. Dalam syair itu disebutkan, ikam jar sidin jangan manyangka ilmu itu bermanfaat sorangan amun kada dimahkotai dengan akhlak. Artinya orang tu berilmu saja belum cukup. Orang tu beilmu haja belum cukup kalau belum bisi akhlak. Sehingga ada yang biasa kita dengar, al-adabu fauqal ilmi. Adab itu letaknya di atas ilmu. Tapi tidak mungkin kita bisa berakhlak, tidak mungkin kita bisa beradab amun kadada baisi ilmu. Maka nuntut ilmu dulu. Setelah kita kainanya nuntut ilmu, hanyar kita ini berakhlak atau beradab. Setelah kita nuntut ilmu. Walaupun pian bisi ilmu tu sedikit, walaupun sedikit bisi ilmu, tapi kita tu beadab, maka orang tersebut ilmunya jadi banyak kelihatannya. Sehingga kata ulama, "Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan." Jadikanlah ilmumu seperti garam, sedangkan adabmu seperti gandum. Jadikan ilmu nang kaya uyah, jadikan adab nang kaya galapung. Urang maulah wadai tu banyak galapung kah, banyak uyah kah? Suah lah pian maulah wadai banyak uyah pada galapung? Kawa lah dimakan? Udah harapan kawa. Nah, maka biar ilmu sedikit, tapi akhlaknya banyak. Ilmunya sedikit, adabnya baik, ilmu itu kelihatannya jadi banyak. Walaupun sedikit sebenarnya. Tapi karena ilmu yang sedikit dibalut dengan adab, maka ilmu tadi menjadi banyak dan berkah. Nah, itulah tujuan kita mengkaji kitab Khuluquna ini, supaya kita ini hidup berakhlak atau beradab. Khuluquna ma'allah. Akhlak kita bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang pertama dibahas sidin di sini akhlak kepada Allah. Satu, nuraqibullaha fi jami'il ahwali ka'annana lahu nashhad wa nukhlisu lahu fi ma batana wa ma zahara. Kita harus selalu merasa dalam pandangan Allah dalam segala keadaan, seolah-olah kita menyaksikannya, dan kita ikhlas dalam berbuat hanya karena Allah, zahir dan batin. Itu akhlak nang pertama. Kita bisi Tuhan, Allah yang Maha Melihat, Maha Mendengar, Maha Mengetahui, dan Maha Mengawasi lawan kita berataan. Maka akhlak kita yang pertama kepada Allah itu, dalam hati ini harus merasa bahwa kita ini selalu dalam pandangan Allah atau dalam pengawasan Allah. Dalam hati lah, ni amalannya amalan dalam hati. Lain di muntung, lain dalam hati. Dalam hati merasa diri kita ni diawasi oleh Allah. Seolah-olah kita itu menyaksikan sidin ada di mana-mana. Nah, sehingga apabila dibahasakan ke bahasa Arab namanya muraqabah dan musyahadah. Pertama muraqabah dulu. Muraqabah itu merasa selalu diintai oleh Allah. Merasa selalu diawasi oleh Allah. Kita bisa membayangkan tuh lah, Amun kita handak bagagawi macam-macam, tapi dalam 24 jam CCTV maawasi kita. Misalnya kita bagawi di wadah bos. Kejujuran kita itu dituntut dalam 24 jam. Kejujuran dan amanah kita tuh dituntut dalam 24 jam. CCTV bapasang. Kita tahu CCTV itu ada. Kira-kira wanilah kita handak menyeleweng? Karena ada CCTV, pantauan 24 jam. Amun aku maambil duit bos, CCTV tahu. Bisa kena dilihat bos, ampihi urang aku begawi. Handak menyelewengkan makanan atau apa, kada wani karena ada CCTV. Nah, itu tuh gambaran kecil. Apalagi Allah nang saraba tahu lawan kita. Jadi ada kisah lucu leh, kisah lucu. Bahari jar, duit 5.000 tu cukup nukar macam-macam. Nukar gula kawa, nukar galapung kawa, nukar hintalu kawa. Duitnya cuma lima. Wahini jar kada kawa lagi. Jurang kanapa kada kawa? CCTV ada jar. Berarti maling urang tu ngarannya. Maling ngarannya, dikira bujur harganya, salahnya maling. Ada satu cerita manfaat nih. Dulu ada seorang murid nang disayangi oleh gurunya. Murid sayang lawan guru, itu wajib. Murid mamuji guru, itu harus. Dengan catatan, ketika kita mamuji paguruan kita, tidak boleh menghina paguruan orang lain. Itu catatannya. Jangan saking mamuji lawan paguruan saurang, guru orang lain dihina. Nah, itu salah. Kaina wajib. Murid mamuji paguruan harus. Tapi yang hebat tu apa? Guru menyayangi anak murid. Ada di antara anak murid nang paling disayangi paguruannya dan selalu dipuji-puji oleh paguruannya. Itu anak murid yang top di atas top ngarannya. Guru nang mamuji. Ketika si guru ini memuji lawan anak muridnya, menyayangi lawan anak muridnya, maka murid-murid nang lain hasud. Hasud ada, dengki. Dengki itu lain ghibtoh lah, ghibtoh tu bahiri. Ini dengki. Dengki itu sifatnya sudah mengarah kepada sisi negatif. Itu dengki, hasud. Apa haja nikmat kita di dunia nih, ada nang dengki lawan kita. Itu pasti. Likulli dzi ni'matin mahsud. Bagi tiap-tiap orang nang baisi nikmat, didengkii urang. Apa haja nikmat kita, ada nang kada katuju wan kita. Muha kita bungas, ada nang sarik. Kaya inya ham pambungasnya saalaman jar. Sarik jua. Imbah itu kita pina kaya ahli ibadah, ada jua nang sarik. Kaya inya handak ampun surga sorangan jar. Apa-apakah? Banyak baduit kita nih, disambati urang jua. Kaya inya handak panyugihnya jar. Saraba salah. Di mana-mana kita dihormati, kita disanjung urang misalnya, ada nang muar. Kada pantas itu dihormati. Kada pantas itu disanjung. Siapa gerang itu? Pasti ada nang kada katuju tu pasti. Dan itu sudah hukum alam, hidup di dunia tu kaya itu, Bu ai. Harus paham pian. Dan di dunia ni pian kada akan pernah sunyi daripada orang yang dengki lawan pian, orang yang sarik lawan pian. Tu kada pernah sunyi, pasti ada. Orang nang manyambati pian, tu pasti ada. Tapi jangan dihirani nang kaya itu. Kita ni saraba salah hidup di dunia ni. Kada kawin sambati urang. Kada payu ja. Katuhaan kawin sambati jua. Mak tuhanya ja. Kaya apa nginto ja. Basabut sako ja. Kada kawin salah, katuhaan kawin salah, kacapatan kawin disambati. Mak, capatnya kawin, jar. Nikah di bawah umur kah, jar. Pernikahan dini, napa-napa kah? Cerai pulang imbah kawin, sambati urang jua. Kada bisa balaki kah, jar. Maka sawat sarak. Dikira inya kah nang maatur juduh tu? Allah nang maaturakan. Mbah tuntung sarak, kawin pulang inya, sambati urang pulang, iya pulang aja. Or inya hanang kawin ja. Apalagi sawat laki lima jumlahnya sudah, beuh, makinnya aja disambatan urang. Kada pernah sunyi pian daripada sambatan urang. Tapi akhlak kita napa ya? Bila ada orang dengki lawan kita, sarik lawan kita, manyambati lawan kita, jangan dihirani. Tarusakan ja ampun kita, selama kita tidak melanggar aturan agama. Tarusakan, apa susahnya? Ka majelis nih sambati urang, kaya pasti ha masuk surga ka majelis tu, ujar. Jawabi aja mun patut dijawab, mun kada baranai. Kami ka majelis ni dintu justru karena tidak jelas masuk surga, makanya kami ka majelis. Handak mancari jalan di mana arah surga. Mun kami tatamu alhamdulillah, mun kada tatamu sarahakan lawan Allah. Kami nang ka majelis ja kada tantu masuk surga to. Mun kada ka majelis pang. Nah, menjawab pang. Tu pacang bejawab ngarannya. Ada usah gin dijawabi nang kaya itu. Amunnya ikam tu artinya tahu dah jalan ka surga, aku minta tolong tunjukkan kepadaku jalan ka surga. Ha, bagus kaya itu. Jarnya aku gin kada tahu. Namun sama pada kada tahu din itu baranaian ja sudah. Jangan tapi menyambati urang kaya itu nah. Nah, tu. Jadi si santri ini tadi disayangi oleh gurunya. Ternyata santri-santri nang lain ini kan bahiri, sarik kaya itu nah. Sampai protes kepada gurunya, "Guru, kanapa pian maka sayang banar lawan si anu nginto?" Ujar gurunya menjawab, "Kalau buhan ikam handak tahu kanapa aku sayang lawan inya, kita buktikan, aku akan memberi kalian tugas. Kalau dalam tugas ini ternyata kalian bisa menandingi dia, aku akan sayang kepada kalian." "Baik, Guru. Siap, Guru." Singkat cerita, gurunya memberikan perintah apa? Murid disuruh menyumbalih hayam saikung sorang. Murid ni diunjuki ayam, saikung diunjuki ayam, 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 ayam. Ujar gurunya, "Sembelih ayam ini di tempat yang tidak dilihat oleh siapapun. Sembelih ayam ini di tempat yang tidak dilihat oleh siapapun." "Siap, Guru, mun kaya itu ha gampang." Nah, kada ngalih kada. Tulakan anak murid nih. Ada nang manyumbalih di Padang Tagah. Tahu lah Padang Tagah? Padang Sabat. Ada nang manyumbalih hayam di Padang Sabat, dada urang malihat jar. Pagat puhun gulu ayam sudah. Ada nang manyumbalih bawah ranjang. Ada nang manyumbalih di kamar, ada nang di mana-mana nang urang kada malihat. Bulikan sabarataan. Mana jar gurunya hasilnya? Barataan maunjuk ayam nang sudah basambelih lawan gurunya. "Nah, Guru, sambalihan ulun. Nah, Guru, sambalihan ulun." "Ikam di mana?" jar gurunya. "Padang Tagah." "Ikam di mana?" "Di rumah." "Ikam di mana?" "Bawah ranjang." "Ikam di mana?" "Di anu, di anu, di anu." Datanglah terakhir murid nang paling disayangi tadi. Jar gurunya, "Eh, mana ampun ikam tugas?" "Nah, Guru, ayamnya." "Kanapa kada basumbalih?" Murid nang paling disayangi tadi kada manyumbalih ayamnya. Jawaban anak murid tu napa? Pian tadi guru ai menyuruh sembelihlah di tempat yang tidak dilihat oleh siapapun. Di mana ulun bisa menyembelih, guru? Semua tempat bisa dilihat oleh Allah. Semua lokasi bisa dilihat oleh Allah. Maka ulun kada kawa guru ai menyembelih karena Allah selalu melihat ulun. Nah, jar gurunya, dengarlah talinga buhanmu. Kenapa aku sayang lawan inya? Kenapa aku memuji lawan inya? Karena memang prestasi inya tuh hebat dibanding kalian, kaya itu nah. Eh, jar nang lain. Hanyar sadar. Ya lah. Nah, itu tuh contoh. Artinya, di mana tempat semuanya dipantau oleh Allah. Sehingga apabila muraqabah itu rasap di dalam hati kita ini, kita akan terhindar sedikit demi sedikit daripada perbuatan maksiat. Karena kita merasa selalu diintai oleh Allah. Inya lamun bertakwa itu pian di tangah orang banyak nyaman ai. Nang jar Rasulullah, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Bertakwalah kalian di mana pun kalian berada. Itu nyaman bila di tangah orang banyak. Bertakwa di tangah orang banyak nyaman. Tangah orang banyak ni kita potongan baik berataan. Ya lah. Di tangah orang banyak, potongan kita ni potongan wali semuaan. Potongan wali pang dah di tangah orang banyak. Kelihatannya solehah di tangah orang banyak. Di sini solehah. Pas sorangan pang belum tentu. Belum tentu solehah. Bisa jadi di hadapan orang banyak potongannya potongan solehah. Pas beduaan lawan laki, wani lawan laki, berarti salahah ngarannya. Kada solehah. Amun di tangah orang banyak ni kisah paasian berataan. Kisah no unggut-unggut. Bulik ka rumah lawan wani, lawan laki wani banar. Wani lawan laki. Mana anu kepo lawan laki urangnya. Lawan laki kepo. Orang belajar, Bu ai, hidup tuh jangan talalu kepo lawan laki. Laki itu selalu dicurigai. Kada baik nang kaya itu. Napa kada baiknya, Bu? Maulah hati pian jua kada nyaman. Laki inilah mamicik HP. Nah jar. Padahal di higa, di higa saurang laki micik HP. Kalau pina siapa nang mencet jar. Nah, itu ngarannya penyakit diulah-ulah. Orang coba belajar hati itu dilapangkan. Aku percayakan amanah ini kepada lakiku. Kaya itu urang. Masa bahigaan lawan laki kada percaya? Jakanya laki jauh masih mending, bahigaan. Ayo, itu terlalu kepo, Bu ai. Terlalu kepo ngarannya. Imbah malihat pina misalnya ada nang anu, "Eh, siapa itu tadi? Nang mencet tadi siapa? Siapa?" Ujar laki, "Bos nang mencet." "Ya gerang," jar. Kalau pina lain, "Ya ai bos sako ja, ngarannya haja bos," jar. Padahal isinya Inur. Ujarnya laki mun kada percaya, lihati ha. Kan orang lakian yang jujur itu bila sudah artinya inya maulah bininya supaya percaya, cek ha. Kada apa-apa, silahkan pian cek. Kalau pang ulun tu badusta, pian cek. Itu sandinya HP ulun, nomornya sekian, sekian, sekian. Silahkan pian cek dari A sampai Z. Wah, nya bini mencek. Wah, mulai asa hakun aja, hakun aja nah. 1000 kontak laki, 1000 diitihi. Wah, itu terlalu kepo, Bu ai. Belajar hidup tuh anteng, santai, santai. Laki itu titipan Allah. Sekarang dititipkan kepada pian. Pian nang maanu amanahnya tu. Suatu saat laki pian tu bisa diambil Allah. Entah diambilnya sidin meninggal dunia atau diambil oleh wanita lain. Titipan kok, Titipan Allah. Nah, makanya dengan sebuah titipan itu dijaga baik-baik, baadab bagus-bagus lawan laki. Nah, jadi mun di tangah orang banyak nih lo, kita nyaman bertakwa. Tapi saat kita sendirian, apakah kita akan bertakwa atau tidak? Mungkin kita bisa terjatuh dalam dosa, mungkin. Karena kurangnya muraqabah kita di dalam hati, kurangnya merasa diintai oleh Allah di dalam hati, akhirnya kita melakukan maksiat. Bisa terjadi seperti itu. Nah, lalu kemudian kata beliau, dan kita ikhlas dalam berbuat hanya karena Allah, zahir dan batin. Akhlak kita kepada Allah dalam hal manggawi apapun kita disuruh ikhlas. Utamanya nang menyangkut ibadah dengan Allah. Sembahyang ikhlas. Jangan sembahyang tapaksa. Kanapa ikam, Galuh, maka sembahyang? Mintuha pang ada. Bila mintuha kadada, kada sembahyang inya. Tapi bila mintuha ada, hanyar sembahyang. Itu kada ikhlas ngarannya. Kada ikhlas. Nah, demikian pula nang kaya kita bamajelisan ini nah. Orang bamajelisan itu semuanya harus ikhlas. Nang hadir harus ikhlas, yang mengelola dan membina harus ikhlas, nang maajar harus ikhlas. Satu di antara semuanya ini tidak ikhlas, majelis tidak akan jalan. Ma kana lillahi yatim, wa ma kana li ghairillahi yanhadim. Siapa yang tujuannya itu karena Allah, pasti akan berlanjut. Tapi apabila tujuannya tidak karena Allah, yanhadim, pasti akan hancur. Gurunya kada ikhlas, gurunya nang ampih. Muridnya handak ai belajar, gurunya kada hakun. Aku, jar gurunya, lapah dah melajari buhanmu, ku ampih ja. Karena gurunya kada ikhlas, bubar majelis. Atau gurunya mau maajar, muridnya kada hakun datang. Gurunya cungkung, cungkung, dada nang datang. Siapa nang dicaramahi? Makanya alhamdulillah buhan pian ikhlas, panas-panas ke sini, hakun. Pengelola pulang kaya bapak nih, ibu, umi, buhan panitia mangginii saraba macam di sini, hakun bauyuh-uyuh awak. Maka pian panas di aula nini. Panas. Kahandak tu ba-AC pang. Kada, mun artinya jamaah kada ba-AC, gurunya barang kipas angin nang dingin itu nah. Nang kaya lamari itu nah, baandak di sini nah. Harau basasambat sidin. Pun, inggih. Ini kita pikirkan bersama. Kita pikirkan bersama. Majelis ni wadahnya ampun sidin. Dikelola oleh umi, panitia, ampun kita barataan. Maka bila majelis tu parlu napa-napa, ayo kita basasamaan, batuturukan, babantu-bantuan, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Nih nah, palapun kada tuntung-tuntung. Tu kan dipikirakan, bagamatan mikirakan tu, kaya apakah caranya supaya duit tu ada. Kaya itu nah. Ulun kada nang sekadar basasambat, artinya ni sambil menyinggung jua pang. Bujur jua, tempatnya sudah ada, tinggal kita ni mempercantik dan memperlengkap keadaan supaya majelis tu nyaman, kaya itu nah. Supaya panas kada tapi lagi, kaya apa caranya? Oh, pelapon badahulu diselesaikan. Oke. Kena misalnya kipas angin dibanyaki, oke. Atau kena nang kawa AC nang balamari itu, bagus. Kan kaya itu. Nggih, amin, insyaallah, insyaallah, kabul, insyaallah. Yang penting sama-sama ikhlas, kaya itu nah. Jadi bila ka majelis tu, Bu ai, bawa duit. Jangan kada baduit, barang barapa kah? Ulun guru ai bisi duit 30 ribu, bawa 30 ribu, sumbangakan ka majelis 10 ribu, nukar minyak 10 ribu, nukar wadai 10 ribu bulik. Kaito asal ada nang taka majelis tu nah. Kada hari-hari jua ha ka majelis. Ya lo, apalagi nang rutinan kita nang ulun meisi ini sabulan sakali ja. Jadi mungkin kita tu bisa haja bapikir kaitu nah. Oh, ni duitku ni banyak aja nah gasan akhirat. Kasini barang aku mamakaiakan. Kasini barang aku manggunaakan. Ini tempat digunaakan orang untuk nuntut ilmu. Bah, nyata duitku ni jadi manfaat gasan akhirat. Itu orang pintar bapikir. Jangan bapikir tulak ka pasar, ke mall, kaitu tarus. Jangan, ada sapalih disisihkan. Kada barataan, sapalih. Sapalih ja. Sapalih. Ngarti lah sapalih? Sebagian. Sebagian ja. Nah, jadi harus ikhlas kita. Nang maajar ikhlas. Kada artinya nang maajar tu bahaharap macam-macam tu kada ah. Artinya mun misalnya dari jamaah memberikan hadiah, tarima haja. Mun jamaah kada memberi hadiah, berenai. Tuntung pembacaan, bulik. Kaitu ai. Tuntung pembacaan, bulik. Itu ja. Pernah ada satu guru pian, sidin ini bamajelis per setengah bulan sekali. Mulai awal majelis beliau tidak pernah diberi hadiah oleh si pengelola. Kada pernah. Tapi guru ni ikhlas. Terus maajar sampai 2 tahun. Tidak pernah sepeser pun, 1 rupiah pun kada pernah dibari. Gurunya tetap ikhlas maajar. Ketika genap 2 tahun sidin maajar, datang notaris ke hadapan guru tadi. "Guru, ini ujar Pak Haji gasan pian, tolong pian tanda tangani." Akhirnya ditandatangani. Apa, Bu, nang diunjuki urang lawan guru tadi? Pom bensin sabuahan. Berapa miliar itu duitnya? 2 tahun beliau mengajar tidak pernah diberi apapun. Tapi beliaunya tadahulu ikhlas. Coba jaka guru tu kada ikhlas. Tulak jauh. Bakujuk nuntii ka situ, jauh. Awak lapah, waktu tabuang. Kada dibari urang di situ, gurunya kada ikhlas. Paling 3 minggu, ampih. Kada jadi hasil jua, he, ja. Tapi sidin ikhlas. Akhirnya napa? Buah keikhlasan itu Allah beri dengan yang lebih besar. Sampai hari ini, pom bensin tu ampun sidin. Ayo, pian. Jadi sidin tu biar kada begawi, sidin maanui omsetnya haja lagi nah, tiap bulan mamutiki hasil nang di pom itu tadi. Berkat ikhlas, Bu ai. Kaitu jua pian nang belajar harus ikhlas. Waktu tabuang, awak lapah, maka panas pulang nih. Paksa muha ni pakai sunscreen supaya kada anu nih, kada hangit kana sinar matahari. Bah, kada nyanyamanan, behelm pulang, betutup masker atau becadar muha supaya kada kana sinar matahari nih. Kena hangit muha ngalih. Ayo pian panas di sini tu, parkir panas, bakubung kadada parkir. Bejamur sapida motor, iya pulang. Basasambat pulang. Balajar, balajar, balajar. Ikhlas itu kada kawa pang dipaksa bakakajutan, kada kawa. Kalau pang artinya buhan pian ni dipaksa harus ikhlas menyumbang 2 juta seikung, kada kawa. Harus latihan. Ikhlas itu dari dasar begamat, membiasakan 2.000, 2.000, 2.000, ringan 2.000, naikakan 10 kali lipat, 20.000, 20.000. Inya makin terbiasa, makin ikhlas. Makin kada tabiasa, makin barat. Coba aja suruh nyumbang, jangan 2 juta, 200.000 seikung, pasti barat. Mok jar, banyaknya. Pasti kaya itu, karena tidak terbiasa. Tapi mun disuruh nyumbang 2000, kira-kira kada berat pang. Siap 2000, dan bahkan malaikat sudah tahu, ni muha 2000, jar malaikat. Iyalah, tapi kada apa-apa, belajarlah dari yang sedikit, terus meniti ke arah nang banyak. La tastahyu min i'ta'il qalil, jar Nabi. Ikam jangan malu, jangan supan amun manyumbang sadikit. Jangan malu, karena nang kada manyumbang itu harusnya lebih malu. Yalah, mun sorang nang sedikit marasa supan, jangan. Nang kada manyumbang itu harusnya lebih supan. Kaya itu. Jadi jangan malu kita, yang penting ada, yang penting ada kontribusi kita untuk majelis. Apa kaya itu, nah, kita nih memberikan manfaat untuk majelis, bagamatan, bagamatan. Jadi kita diajarkan untuk ikhlas. Pihan gila? Jam parak asar. Oh, belum, belum. Ayo ha, syuting gina, sikit gin. Subalahnya pulang. Nomor 2. Wa nattakhidhu wirdan yaumiyan min kitabihil azizi ma'al muhafadhati 'ala tafahhumi wat tadabburi. Artinya tuh nang nomor 2, kita harus memiliki kebiasaan rutin membaca Al-Quran dengan berusaha mentadabburinya. Tuh akhlak kita nomor 2. Akhlak kita kepada Allah, kita harus ada baisi wirid membaca Quran tiap hari. Barang sehari itu berapa kah? Asal tabaca. Mun sejuz mungkin barat. Anggaplah satangah lambar. Satangah lambar, sabalah muka. Asa barat jua, beberapa ayat barang asal tabaca. Kami guru ai nyata ai tabaca Yasin, Waqiah, Tabarak. Baca guru ai kami. Alhamdulillah, tambahi lagi nang rutinan. Rutinan membaca dari juz 1 sampai juz 30. Per hari itu salambar kah? Sejuz kah? Amun ulama-ulama kita bahari berlomba-lomba membaca Quran. Itu di Jawa ada namanya Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Segaf di Pasuruan. Kainya Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf. Itu beliau waktu di Mekah, berapa tiang yang ada di Masjidil Haram pada zaman beliau, setiap satu tiang dihatamkan Al-Quran di situ oleh beliau. Rajin baca Quran, Habib Ja'far bin Syaikhan. Makanya sidin itu saking cintanya dengan Quran, saking kuatnya hubungan beliau dengan Al-Quran, beliau diberi gelar Imam Ahlul Quran. Bila sidin tu datang ke Bondowoso, wadah paguruan sidin, Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar namanya, nang di Ampel Kubah. Bila kita ziarah ke Ampel, ada Ampel Kubah. Kubahnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Baisi minantu namanya Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar. Itu sidin bila Habib Ja'far datang ke Bondowoso, sidin kada mau jadi imam. Habib Muhammad Al-Muhdhar kada mau jadi imam. Siapa nang ditunjuk? Murid sidin ini disuruh jadi imam. Karena saking kuatnya hubungan dengan Al-Quran. Kaya itu orang-orang zaman dulu. Kalau tidak khilaf itu disebutkan abahnya Habib Muhammad Al-Muhdhar itu Habib Ahmad namanya. Ahmad Al-Muhdhar. Itu kuburan sidin di Guereh. Kawa lah pian nyambat Guereh? Guereh tu andakannya di Hadramaut. Jauh lumayan dari Kota Tarim, jauh. Guereh itu kampungnya di atas gunung. Jadi bis kita tuh bila naik, naik gunung. Wah, naik ke Guereh tuh kaya itu. Ada makam sidin di situ. Biasanya di wadah sidin itu ada namanya majlis Ihda Asyriyah, majlis malam 11 tiap bulan Hijriah. Maapa di situ? Membaca hadrah Sayyidah Khadijah. Orang baca manakib Siti Khadijah di situ. Qasidah-qasidah nang rancak kita baca tu karangan sidin loh. Natawassal bil hubabah wal batulil mustatabah wan nabi sahabah fa'asa da'wah mujabah. Itu karangan sidin. Karangan sidin tak? Imbah itu, sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra, wa Fatimataz Zahra. Karangan sidin jua. Ya wahibal ataya ighfir khataya bi asyrafil wa ummina Khadijah. Karangan sidin toh. Karangan Habib Ahmad Al-Muhdhar, abahnya Habib Muhammad nang di Ampil Kubah tadi. Pernah lah pian ziarah ka situ? Nang di Hadramaut? Oh, balum kah? Kumpulakan duit, kumpulakan duit. Jadi makamnya Habib Ahmad tuh di Guereh. Sidin itu menurut riwayat, sidin itu sebelum meninggal dunia menghatamkan Quran di dalam liang lahat 8.000 kali. Jadi sidin makamnya di belakang masjid sidin toh. Guereh tuh kalau kita befoto bagus banget, bangunan tuh kan tinggi kaya itu nah. Kita befoto di anu masjidnya tuh bagus banar. 8.000 kali jar mahatamkan Quran di liang lahat. Ayo, itu sidin tuh, masya Allah banar. Artinya hubungan sidin dengan Quran itu luar biasa. Nah, tinggal kita. Kalau Imam Syafi'i di Ramadan, khusus Ramadan, dua kali tamat setiap hari. Berarti mun Ramadan 30 hari, sidin 60 kali tamat sebulanan. Imam Bukhari sehari sekali tamat. Berarti sebulan 30 kali. Ada ulama-ulama yang 3 hari sekali tamat. Ada yang seminggu sekali tamat. Ada yang 10 hari sekali tamat, macam-macam. Kedekatan mereka dengan Allah, mereka aplikasikan dengan ketergantungan mereka dengan Al-Quran. Nah, maka ayo kita berataan bausaha membaca Quran walau sedikit. Nang balum bisa membaca, ayo belajar. Tidak ada kata terlambat untuk belajar. Biar betuhaan, ayuha. Ulun pernah melajari orang umur parak 50, abata saja ha. Tuha sidin. Mulai abata ulun melajari. Mbah nu ulun mamai, kada dapat. Pabila lagi handak mamai urang tuha? Tampulu awak jadi guru. Salah jar ulun nang ini, nang bujur ini, Pak ai. Sampai sidin bisa membaca Quran, pian. Sampai sebelum beliau meninggal dunia, beliau pamitan lawan ulun, bulik ke kampung halamannya di Bengkulu. Dulu diam di Kalua. Lalu bulik ke Bengkulu, sempat jadi kepala desa, lalu kemudian meninggal dunia. Dulu ulun melajari itu, umur sidin parak 50, hanyar belajar abata saja ha. Ulun takuni, supan lah pian lawan urang? Kada, jar sidin, aku handak bisa. Nah, nini nang top. Ada nini kada. Hah, supan aku awak tuha kaya ini belajar. Seumuran pian kada bisa baca Quran. Nah, makanya tidak ada kata terlambat untuk belajar Quran. Ayo belajar Quran. Nah, jadi pembahasan kita pada pertemuan hari ini ada dua. Akhlak kita kepada Allah tadi, kita harus merasa selalu diintai oleh Allah dan belajar supaya selalu ikhlas karena Allah. Nang kedua, kita disuruh untuk hubungan kita dengan Allah kita aplikasikan dengan Al-Quran. Mungkin situ dulu. Insya Allah kita sambung pada pengajian bulan yang akan datang. Tanggal berapa, Bu? 21 Juni. Insya Allah pengajian bulan akan datang tanggal 21 Juni. Mudahan kena ba-AC sudah bulan kena han. Kursinya basandaran pulang bulan kena nah. Ya Allah, ya Allah. Ayo ha, hinggan sinilah ulun minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudahan Allah Ta'ala memanjangkan umur kita dalam ketaatan. Mudahan kita berataan sehat walafiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat. Mudahan banyak baduit, pamurah, kawa bahaji, kawa baumroh. Mudahan kita berataan ketika wafat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilka niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.